Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bro di channel Blongor TV. Tualang malam. Kali ini kita udah ada di spot bro. Gimana Gimana? mas? Ya. Mana? Ini. Oh iya itu bro. Lumayan ya spotnya ya. Irigasi bro. Ini, bro. Besar mas. Iya. Target apa? Lele mas, lele saya yang muda lah. Lele ya. Kalau malam hilang. Ya semoga aja dapat. Umpan pakai ini mas. Umpannya pakai apa? Cacing. Oh ya ini umpannya bro. Ini ada orong-orong. Ini ada udang tadi nangkep. Oh. Ya semoga kita dapat bro malam ini bro. Ya udah pantengin terus bro di channel Blongor TV bro. Ayo kita mancing. Prepare dulu mas. Ya. Udah gede banget. Ya dapat udang bro. Ini mas. Udang dapat mas. Kata nih melak kamu orang mas. Kata nih udang mas. Lumayan bro, kita habis bro. Dapat udang lagi mas ya. Dapat udang lagi bro. Lah kayak. Bilang kan? Udang. Ye, ketemu mas. Oke mas. Udang mas. Dapat lagi bro. Wah, Gimana dapat nih, Mas? udang lagi. 3 kali mas. Ya. Wah, dingin banget ya, Ad. Yoko. Ini mangsana adem mas. Anginnya lumayan bro. Oh iya, tadi bawa bakal apa, Ad? Bakal bawa jahe. Oh iya, lumayan Ad, buat anget-anget Ad. Jahe sama apa ya? Sama keripik apa? Oke bro, kita mau buat minuman bro, biar anget ya. Minuman jahe bro. Ya al mana sini al? Kalau kita malam ini bro, kalau buat mancing bro, kita buat anget-anget. Ini bro. Bawa apa aja? Jahe merah bro. Terus? Setengah. Terus? Merica. Iya. Susu nih. Wah mantep ya. Iya. Ini udah. Ya udah. Langsung aja priwe ini mau dibersihin dulu mas. Iya. Bersihin dulu bro. Apa nggak usah dibersihin Ad, langsung aja Ad. Untuk tipes kok. Siaran. Kita bersihin dulu jahenya. Jahe biasa apa ya? Jahe. Kita kupas dulu jahenya bro. Nanti dikeprek. Geprek ya. Dikeprek terus ntar direbus ya. Rebus. Buang. Digeprek, direbus terus Buang. kita geprek dulu bro. Biar kerasa jahenya bro. Mantep. Sekarang tinggal apa Ad? Itu Ad? Bro. Serai ya. Ini dikeprek. Kita cuci dulu, udah dicuci langsung digeprek. Ini Dingin-dingin. bisa mengobati batuk pilek mas. Iya ya, katanya ya. Wah ini nganget-anget ya. Iya. Karena corona barang cere lah. Cere teman cere ya. Atau cere. Udah kendean. Dingin-dingin minum wedang jahe bro. Wah. Panas.
Kalau ini tinggal kemiri apa? Tumbar ya, Ketumbar. ketumbar. Apa? Merica. Merica. Nah. Biar pedes mas. Jadi ini kasih air mas. Kita kasih air ya. Wis lah, cukup. Kita cari kayu bakar dulu bro. Ada bro. Aduh. Kayu bakarnya bro. Oh iya. Batunya mana Ad? Itu apa? Adi buat tungku bro. Yuk buat tungku Ad. Sekarang tinggal buat tungkunya buat masak. Yuk Persiapan buat api mas. buat api dulu ya. Iya. Kayu bakar. Ini kayu bakarnya bro, pakai jerami sama ranting-ranting kering. Buat api dulu bro. Susahnya ini bro, gerimangannya sih kan. Prosesnya ya. Prosesnya sini. Ubes Sore ini. ya lu Ini. sengeling. Ling-ling. Oke bro, kita tunggu sampai mendidih bro. Udah mulai mendidih guys bro, aromanya udah kecium ya, Aroma sangit. aroma jahenya bro. Seger bro. Gemulak mas, nah. Mantap sekali ya. Coba cium dulu Ad, mana Ad baunya Ad? Pijuk mas. Mau apa-apa. Wah, udah mateng bro ini bro, wedang jahenya bro. Bro, kita tuang bro. Tuang Ini dulu. masih panas bro ini bro. Crat. Wah, Debus bro. ini bro. Yang apa nih mas? Kupu-kupu. Anget bro, mantep banget bro. Wah, kurang. Oh, tambah banget. Aduk dulu Ad. Udah ini susu jaya lah angkringan mas, yakin. Beda susu jaya angkringan banget ya. Anget-anget lah. Yuk langsung kita minum bro, kita cicipin dulu. Yo, anu ngurus jalan. Bro, minum dulu bro. Ngurus jahe. Yuk minum bro. Yuk, bismillah. Udah. Ting. Nah, Minum dulu bro. pedes mas. Mantap ya. Mantap bro. Kudukan ya. Berulang lagi. Dingin-dingin. Wah, minum wedang jahe bro. Mantap sekali bro. Nanti ditela mas. Malam ini dapat berapa ya tadi ya?
Pak. Jangan lupa sekitar Mas. Takut ada ular. Melang malah. Ya. Wah. Mas, jangan lupa like, share, komen, subrak Mas. Jangan lupa sama tombol loncengnya ya. Tombol lonceng Mas sebelah sini Mas. Apa ya namanya? Iya. Ngopi sambil makan keripik, Bro. Ngopi. Ngopi. Susu. Jaisu ya. Jaisu sama keripik. Mantep banget. Udah habis, Bro. Ini, Bro. Habis Mas ya. Jangan lupa like, comment, share ya. Subscribe ya. Ini udah jam 11 ya. Udah jam 11 lebih. Nah, kayaknya kita udahan mancingnya. Udah Mas. Bisa cukup lah. Cukup ya. Targetnya zong, Bro. Nggak dapat, Bro. Mana dapetnya udang. Dapatnya udang tapi lumayan ya. Umpan lagi lah besok-besok mancing. Jangan lupa Like, share, komen, ya, sub Mas. ikuti terus petualangan kami, Bro. Biar channel kita makin maju, makin kompak terus, belusukan ya. Next kita buat video lagi bilang kayak gini lagi, apa mancing lagi dekat dalam. Tusukan lah ini ya. Next kita belusukan lagi. Yaudah, Bro, kita akhiri dulu, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali di channel Blongo TV. Malang. Dadah.